U nas w Kaszebach gadają, że my nie jesteśmy ani Polakami, ani Niemcami. Niemcami temu, bo za mało my jesteśmy niemiecki. A Polakami, że też coś nam afeleje, żeby być z tymi ryki Polakami. Ale my zaczęliśmy w pełni Polakami, jesteśmy z tego bardzo wyszli. A na co dzień my się tu posługiwamy kaszebści, my mamy i w szkole kaszebski język, także my jesteśmy Kaszebami i Polakami. Mówią, że Kaszub to taki zwichrowany Polak. Słyszałem też o opcji niemieckiej u wybrzeży Bałtyckiego Morza. Kaszub to Kaszub. Po prostu Kaszub to Kaszub. Możesz myśleć, możesz mówić, co tylko chcesz, byleby prawda nie była wyssana z palca na potrzebę chwili. Możesz myśleć, możesz mówić, co tylko chcesz, byleby prawda nie była wyssana z palca na potrzeby chwili. Może lepiej jak pójdą, bo nie wykpią się bójką. Ludzie wokoło mówią, że to nie Szwabia. Stoi z synem i córką, patrzą na to podwórko. Stoją i nic nie mówią, bo szkoda gadać. To ta kraina stara już tu nie jedno widziała i nigdy nie zapomniała, kto ją zagrabia. Widać ludzi na gankach, każdy z nich się zamartwia. Żaden z nich nie wierzy, co tu się wyprawia. Możesz myśleć, możesz mówić, co tylko chcesz, byleby prawda nie była wyssana z palca na potrzeby chwili. Możesz myśleć, możesz mówić, co tylko chcesz, byleby prawda nie była wyssana z palca na potrzeby chwili.